បាទសូមគោរពជម្រាបសួរសាជាថ្មីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ USKK Share ខ្ញុំមិនតន់និយាយទៅគឺឲ្យពុតៈហើយនឹងប៉ាណាដាដើម្បីបកស្រាយសាច់រឿងទាំងមូលដែលតើគាត់មានការលំបាកដូចម្តេចខ្លះតើជីវិតពិតនោះគឺក្រៃលែងយ៉ាងណាក្នុងការដែលមានទុក្ខវេទនាហើយទីទាល់ក្រមែនតើបាទគួរឲ្យអាណិតគាត់មែនតើបាទក៏ចង់សូមតាមដានសកម្មភាពជោគផ្ទាល់ដោយពុតៈហើយនឹងប៉ាណាដាបាទ បាទមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទហើយនឹងបានជួបនៅពួកគាត់បាទខ្ញុំបាទក៏សូមថ្លែងអំណរគុណទៅដល់បងប្រុសសុខាតាំងព្រមទាំងបងស្រីសុផាន់តាំងបាទដែលរស់នៅឯរដ្ឋម៉ាសាជូសេតហើយក៏បានជួយរំលែកនៅសេចក្តីទុក្ខបែងចែកនៅសេចក្តីសុខជូនទៅដល់ពួកគាត់ចំនួន50ដុល្លារបាទនេះគឺជាក្នុងទឹកចិត្ត ដែលមានការអាណិតអាសូរនិងដឹងនៅសុខទុក្ខរបស់ពួកគាត់ដែលរស់នៅទីនោះបាទមានការលំបាកយ៉ាយ៉ាប់ខ្វះខ្វាយឲ្យមាននៅសេចក្តីសង្ឃឹមបាទហើយយើងឃើញថាផ្ទះសង្កសីហើយក៏នៅជុំវិញនោះក៏ពុំមានអ្វីដែលជារបស់ទ្រព្យជាទីពឹងទៅដល់នៅក្នុងអនាគតទេបាទគឺសុទ្ធតែរឿងរ៉ាវផ្សេងៗហើយនឹងជារបស់ដែលបាក់បែកខូចខាត អស់ជាច្រើនអន្លើទៅហើយបាទហើយប្តីក៏ឈឺចៅក៏ឈឺតើមានសេចក្តីឈឺចាប់នោះយ៉ាងណាបាទបើសិនជាយើងវិញគឺថាគឺមានការតុកយ៉ាងក្រៃលែងចំពោះរឿងទាំងអស់នេះបាទហើយយើងឃើញថានៅទីនេះបាទហើយមើលទៅស្នងចានបាក់បែកខូចខាតអស់ជាច្រើនអន្លើទៅហើយហើយក៏មុងអីក៏ធ្លុះធ្លាយ ខូចខាតបាទគាត់ពុំមានអ្វីដើម្បីប្រើប្រាស់ផ្ទះក្រប្រហោងជញ្ជាំងជាដើមបាទលេខសាច់បាទចូលទៅក្នុងផ្ទះអញ្ចឹងក៏សូមជួបជាមួយនឹងពួកគាត់ផ្ទាល់តែម្ដងបាទជ្រឹមខ្ញុំសពថ្ងៃនេះខ្ញុំក្រីក្រគ្មានអីទេពិបាកមកមកមើលកូនកូនក៏ប្រកូនក៏ពិការចៅក៏ពិការដើរមិនរួចខ្ញុំសូមអោយបងប្អូនជួយ ทำการแต่ตัวเองช่วยดอลยมพองยมเงินไอเตี้ยเงินไอตีเปิงเตี้ยสอบไงนุ่มบ่บ่าบ่มนะจะอมพร้อมยืนช่วยได้อมพร้อมยมช่วยเรียมตะโกนนุ่มกอบยมหวังไงที่เก็บยมบ้านหักทุกสับไงวิจเนียนั่นเอาช่างเงินเออตีเปิงเอาไว้น้ำมวยปากกาน้ำมวยที่ยมหวังไง เออวีตเนียสับไงสูงหมดบอสเออช่วยอุปถัมภ์พระธนการเอาน้องกรมครูซ้ายเอารู้เรียนเมียนชีวิตตุ๊กทั้งงานนะก่อนเกบานชิบวรัดนั่งจังกรมเช็ดมวยเกบโดนโจทย์งานนะก่อนได้โดนได้ทำนาจังรอไงอมดังปีเมียนตุ๊กลำบากไว้ครั้งอมอาจจะรีบรอบานเตอมย่อมอาจจะรีบรอบาน ខ្ញុំរងងាយរស់នៅទាំងវីតនីក្នុងជីវភាពគ្រួសារទាំងសង្គមអីទេរងងាយបីមានអ្វីប្រការណាមួយដោះស្រាយសូមអោយបងអោយបងបងអ៊ុំទាំងអស់គ្នានឹងជួយដល់អភៈអតៈអភៈអតៈអភៈប្រអភៈប្រការជួយក្នុងជីវភាពក្នុងគ្រួសារខ្ញុំអោយបានរស់រៀនមានជីវិតទៅថ្ងៃអនាគតនឹងគេទៅ ទុកថ្ងៃអនាគតចម្រាញ់ទុកសេចក្តីស្នាសូមជីវភាពខ្ញុំឲ្យបានរស់ទូអោយមានសេរីសួស្តីអមមានសេរីសួស្តីភិមង្គលអមមានសេរីភាពឡើងទុកថ្ងៃអនាគតចម្រាញ់ទុកដែលខ្ញុំស្នាបាទចូលអមស្រីរាល់ថ្ងៃអមមានទុកលំបាកអ្វីបន្ទាប់ពីលោកអមឃើញថាចៅក៏ឈឺកូនក៏ឈឺ ទុកលំបាកអ៊ំរាល់ថ្ងៃគឺមានអ្វីខ្លះដែលអ៊ំមិនអាចនិយាយប្រាប់ដូចជាលោកអ៊ំប្រុសបាទហើយកូនចៅទាំងអស់គ្នា
đại ôm cầm bông tay chụp tóc hay làm bạn chân kế nữa ôm của bạn chân kế tưởng ớt ấy hộp ớt lôi ớt thật cả ấy tinh to cho phải hộp ấy hộp chân bạc hạt cục chọt là họ của ấy tì phân một khơn phân côn tao côn có miền nhưng có ớt côn nâu cái lãnh nào có miền mai nổi này có ớt chân ơ chân bàn thật nhưng xong ôi lục chui bạn cả tình cuộc đời trong cuộc sống này thôi. Đây con cháu ôm miền của má nè thằng ơ. Con nhóm cùng với nè sắp sao. Sẽ tập rõ thằng ơ. Dạ. Con sẽ tập rõ. Miền áp, miền cây. Hay bì môn lục ôm pro có thư ấy đai bì môn. Bì môn ngó nhóm ơi. Làng thân nào đấy? Làng thân nào? Bà tờ lỡ? Ở đâu? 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 Ở hay đòi chân hay đòi chân tới ông kru thân ảnh dù nơi ông dù bày buôn cho nam ơi bày buôn cho nam ơi nó tờ lâu sọc thằng ngày ní ông mọt miên phơ ở bầy tên ông ná cho ông xấy miên phơ ấy ớt hay bàn thạp ca ná đọc xài chi phiếp ông nhưng tê to còn anh thơ ấy ba năm tha má nhưng thơ mà nóng ta kia toàn ôi lôi tê chân nhưng chay cái bàn trăm mơn lẹ màu nhưng trăm bàn tập phí tháng nâng ơ hay bà miền tê tha lâu nhưng ọt miền lôi đa phí phở mênh tê mà phép tiếp tha má ơ ọt miền bạc lôi ôi tê bạc bao cái bài cho nhóm chụp thơ ra chân nhưng tha cho ngại cô nói tôi xì chua kìa tìa kê một đoàn tô côn và lôi ban cha nâng cho tôi xì chua kìa tìa kê bà chân ngọt bàn thấy mơn xàm sập mơn chân tàu bàn đò lại một con khla hay màu ni đọc mơn chân tàu mà lấy cái này à bà hay đọc bên nhưng ta chân còn anh chụp thơm nóng còn anh tập về tia tàu chung cá nghe tàu chân là toàn bàn mơ chân tê tàu ơi từ cái tia nó lẹ lôi màu bốn sần bà và hay bàn kia bàn tập hơi bàn tàu về lôi kì bốn con nhau nghiệm oi thơ nằm oi thơ mang lùi nè hay ba mình ba mình kiếm cái đầu anh mạnh thơ đó thơ lăng quy tình nghĩa với trân đó luôn bà hay chơi bò lục ốm cất sư ấy kì đài ốn á cất sư ấy kì đài bộ không chứ ăn bộ không chứ ăn tao bị thấu quyết là anh bộ kinh mà là cất đài ớt cao đấy nữa có dụ mà nói phía ám rồi pram chnam ấy pram chnam hay cọt mình chmuoi đai chia mê sa và hay pa mạ cọt ở đai mình lấy nhỉ nó cọt đai mao tâm nhom tâm tới vô ban mà khai chiang tâm tới vô mao hay nó thờ nắp pê con ta con anh tao ơi này tao thơ ấy tao tao bực miền ấy cái khả năng của miền ấy nó hơi nát tôi to tao chụp vẽ co cái tao mà phay chạm cả lâu thế tao chụp vẽ co rồi thế co cái đặt hai cái hộp á bà hai luôn đặt hai hay tao phay chạm cả lâu thế hiện đặt cái chạm thế tao tập về miền lôi cho nó thơ thơm nóng bàn cùng chú cho nó dùng ao nè nè nâng tàu nè lụng co nâng tàu bà nâng tàu nó miền ấy nè ta tất thấy mà đo thấy tất chịu mà đo đi bà con học như này thấy sân bay là bọn thảo thảo học như này ta không mùi chăn bay mùi bao cao học như này bà mày là mùi ấy mày là khế mùi ấy lịch một lịch thảo ấy liên một liên liên hà liên hà tịch khát tân ninh tịch khát tân lúc nguyên cái này nè này
lại na chết lại như chân tông non kia ao con cao tao nó tiết tao non bọc băng thay đang bà grape bà nè grape nóng lên bánh hay tập về mai ao tao kia lại như na tập chết kia cho má nè hay là nhom tao tập về giúp nhom tao con nhom vô mau chút đó thôi xem mà nghe nghe ông chừng xám cái chặt xám đó không đọc cái nhà nông với cái nhà nông mềm mềm phân phân kia chẳng bà thay chẳng kia cái hót ta nuôi chẳng hót ta tàn cái mà nó tàn mai hốt bắt đồ thay hay như ta cô nó ngay mà ai lại hay cái chết cho cô mà ai tin cho con tức đó cô nó cho cái thành thang bắt nhà nông với cái nào chẳng năng dừng lại cái nông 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 hay nam mới cho tôi con tha thai mới con đặt đó là tha bàn của kia ông ạ hay giờ nhà nó mới kê hay ai nô mới bán nạc cái liền ôi ọt hóa nâng nồi cho ta bình thao nô nâng đài bà và cho đặt cho con ngông thầy mẹ con nó ngay ngay một thân thầy dương dạy con con nó chết mình tao kê mình thua thao khẩu kê mình vua kê kê mình áo thân dương cơ miền ấy tí phân mai cục miền miền ấy chạy cái con bà ôn ôn tôi cho miền cho các bạn tập tuyệt đây con tàu tiên hàng lại nào cho tận đây miền thua tập rõ nhẹ chặt theo chào ôn ôn cùng ôn do là ôn miền là hồ nà nà nó miền là hồ chân đào chuối nhẹ thầy trò bà chân của ông thằng ngày ni có nhom có đăng bị chi việc vào rừng rào sập tục rồi bỏ rồi đai nè ông nè bà hay có miền thảo ca sập rọ chôn cứ lục ông sực hà tăng nâng ông sấy sập hòn tăng đã có ru nữ xã rót âm rịch bà đã có lục từng pi tay tay miền thực chất mê ta karana sập rọ thô tay tay đo thảo ca mà tam nhom đầm bay thôi bon thôi tiên chụm đục phụ quạt quạt khơi tha ôm phù mình đục cục nẹp đai nơi ai miền tập hùng dương ni miền phiệp tục lòng ba miền phiệp ba ruôn nơ khoác hạt chỉ tràn ba chấn có nhóm đọt tha bạc ca chụm nuôn hà sập đà la ba chùn tờ đòn lục ôm thằng phí ông nè ba ni chỉ tha bạc ca rồi bò ôm sạc hà tăng nôm nâng ôm sấy sập hòn tăng đã có ru nở rót massage ba chấm nôn ha sập lá sma nâng bậc thầy mến chun thợ đào lục ôm thằng pi đầm bay đào sai nị chỉ phep nôm nè ba hay ôm miền bịa phơi chở vây chun po thợ đào sập lá chun khmôi ôm nè nôm chun po ơi nôm ascal quan ơi ao cắt chè rùa chè tầm miền chè tập ban cộng ao cắt miền thằng cắt miệt miền ấy sa cắt nó chụp chung con chào cắt thằng a kia thằng oi bạch bạc kia thằng oi mẹ thằng kia thằng cắt miệt miền đào cắt miệt đào cắt chưa thật cả đào nhom nè bà chừng ông pro miền anh chun po có đấy ông sôm chun po ai cắt ai cắt miền sọc bẹp bò là bông oi miền thằng kia chỉ cắt ai sôm hồi con sắp trở lại tàu thuyền nhà na con chậm rãi đứng đây nào một phút phố bay bậc can bay một lúc mang tiêu na chậm rãi con na giang na giang na tàu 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 chậm rãi đốt đây con na sớm o sớm lại nọ phun ôm trong ôm say bà xa thuộc xa thuộc xa thuộc bà khi nhóm bà bị tạc là sớm lại nọ con từ đó ôm pro sắc hà tăng ôm say sập hòn tăng bà đại phụ quạt từng pi tay tay miền tật chất mê ta karana anat aso tật đo nẹt sọt nẹt sao chẳng nhom bà bị tạ cơ sôm thay mình nọ côn hay nâng chun po nâng buông xuống tề bà đa chân nam cha phạ châu chân nam thay ni châu bay bạch thái sa tật đo krong kru sa bọ quạt từng ọc nia ỏi phụ quạt rộc si tụ tiền miền ban thì chết thì chôm đời tật ọc bùng chay thơm na thì chết thì ngay bọ cọp đời sự vật phiệp sọc phiệp lo dụ dân du
bà ôm phong phát nà với bàn xâm rạch đôi sạc đầy phát nà hơi mùi tiết có xôm chùn phô ôm phù mình lục dây lục ta tầng o bà sọp rõ chôn tầng o đa cập phùa tam đàn tu sân à nọc nông chân à dương kinh bà tầng o khả nê ni bà ôi phụ gọt chụp tay xâm nàng lo chụp tay sạc đầy sọc sạc đầy sạc bài chụp tay mà nư lo lo thơ nằm nà tì chất tì chân ngay bà gọp đời sạc bạc hiệp chụp tay bột tập bộ bệ bùn bạc ca cửa dụ nâng vấn nạ sọc hạ nâng bộ lẹ gom bay khí khí lai phong đà bà chân bà chỉ trong cõi khi nhóm bạn vừa tạo bật sân dân miền biển bây giờ mới vừa cài cả đại xóm rôm xôm ôm phù mình lộc bộc niệm đại thượng ngọc nia bà khăn tây nâng chia sải đo sầm nặng bông mai bông phôn đa cặp phò tam đàn tu sơn nô công chuyện này dương khi nhóm bạn thượng ngọc nia ni phong bà chẳng khi nhóm bạn vừa tạo có xôm ngọc côn nâng xôm cột đục lìa bà chẳng ôm lìa xong nữa bạn học quân na chụp phu thực chất chui com treo chỉ riêng là hốt mọc bà chui ôp thầm là thà bị cáp xem xem phong trang chui bịu phong đai bà chỉ được xem chui bịu chui like chui cho share làm bay ở sai video này rèn hay nhóm nâng bàn thà bị cáp nói dột được chui và bom ôn ở chui com treo té bà bù miên ở vây để ai chui gọt bàn còn tại chui thà bị cáp để nhóm nó sao mình tách mình tui rồi cho đang tai còn nọ bà bờ sân chỉ dương chui quan tro kia tha anh đã sâu từ đó phụ quát đại diện nè cây cỏ bà về từ ní bà nông môi chấm nôn này phạ YouTube ní cứ khi nhau giờ từ chui quan pro ấy dương nơi tin ní cứ miền cột cron chấm phụ bài tự nông chấm này tin nè say nam cai ru hay nắng phẩm liệm và pẹ ấy chết đa bà là nơi sao vì ca khất khom prang prai đại ca thua YouTube ní hay nắng bóng ô chui bị du phong bà thạ bị ca ní chỉ thạ vì ca mối tục làm co sẽ rạp chuối tại đó phụ quạt bạn hay mối tiết có ọc khôn chả ăn chẳng phụ nóng ca tay tới chuối con trô chỉ riêng là hốt mộc bạn màn thà phụ tạ phụ vốt bắt chân chiên không màn thay dự ai khê khê nắng tay đặt tay tiết cứ chả ăn cả đằng này chẳng phụ ca chuối chả ăn mình tên bà thay bọc ôn tầng ọc nế có xôm chùm riêng đầm năng đá riêng hóa video thà dự ai khê khê xe channel bọc nhóm tay tại đặng nơi chỉ vật chạm ngay cứ để relay thì nè lời nè đô từ Lina and Michael bằng phần mềm ca chạm vào rắm trong tu sửa nhà cầm sáng có số mình chui từ tí nốt có số chui cho subscribe nè mùi phần bà học quân bà thầy đầu tiên mình chọc hết bà thầy đầm năng sen năng ca tầm nè tầm nón trong buộc Facebook hay năng lấy telephone nhằm đặt nơi thằng cao đi bà có số tạm đàn tu sửa nhà hay xa xua tam xóm cua bóng ôn trắng xa xua bà. Nơi trong cao này có xong sự sức tế phố chơi sẽ rây mang cố và sẽ rây xuống đây tàng phuông phong tàng ở bàn nơi trọp sẵn bắt thu thịa rộng xì miền bàn chụp con là giá nằm mất chụp chụp nơi nông ả dụ nâng sốc ở phía bò để bô sẵn bô ta đáy và sẽ đây sốc sẵn nó cài sẽ bài chất cùng nợ chú liệt vây phong tàng chụp ở vây ở vây và cọp tại đòi phút tập phố buôn phá cá cứ ả dụ và nặng sốc hạ và lẹ xong ở chụp chẹt cầm bấy clean clear lại bà nhầm bát xong all luôn được nông xã rót ẩm rích thì còn chờ lót ở rót nốt khe lại ná xong group liên miên phần màn phần này xong rong chạm tu sản á sẽ cam ở phía thamay một phía miệng tụ bà tế thua đòi phù vốt bà tạ thầm bạch chún bà tế chiến học bà nhầm bà cơ xong cố group liên bà